Nyob zoo na, ntawm no kuv yuav los tham txog kuv cov tshuaj kho mob tsev tub rau peb cov niam tsev. Yog hais tias leej twg xav tau lub tshuaj kho mob tsev tub ntawm no ces hu rau kuv txhob ua siab deb, kuv yuav txais tos nej txhua txhua lub sij hawm. Ntawm no ces yog ob lub tshuaj uas kho mob tsev tub. Lub no ces yog yus lub uas yus mob loj, lub no ces yog ib tug niam tsev twg, leej twg nyuam qhuav mob, lub no yog lub mob me na. Kuv muab hais rau ntawm uas lub YouTube no tau rau kuv cov phooj ywg tau saib os. Yog tias koj yog ib tug niam tsev xws li kuv thiab, koj coj coj khaub ncaws dawb los yog tias koj hnov tau hais tias tsw tsw ntshiab tsis phem, ces txhob ua siab deb los nrog kuv siv kuv cov tshuaj ntawm no thiab txhob txhob khov kho tej no yom. Lub no ces yog lub ntxuav na, ho lub no ces yog lub txhawb os, ho lub no ces yog lub ntxaws yom. Yog hais tias leej twg xav tau cov tshuaj kho mob tsev tub ntawm no no ces hu rau kuv, txhob ua siab deb, kuv muaj los muag txhua txhua lub sij hawm. Peb cov niam tsev ces yus muaj ib tug es hais tias li cas, yus tus kheej na, kuv ntawm kuv tus kheej ces kuv hais rau nej tias kuv mob hauv kuv lub cev ces ua ntej ces kuv hnov tau hais tias nws txob txob khaus khaus no yom, ces kuv tej thaum ces kuv lub ris ces nws pheej tsis ntub ntsuav tsis zoo nkauj rau kuv na yom. Ces kuv tau mus yuav ib lub tshuaj no los siv tag muag ces siv tag lawm ces kuv zoo lawm na, es kuv yuav los muag, nws muaj ntaub ntawv tib ntxiag nyob rau ntawm no na. Yog tias nej leej twg xav siv xav yuav coj mus muag los txhob ua siab deb hu rau kuv yom. Anh không lấy cái quạt kia ra rửa đi. Txhob txhawj na, nws muaj ntaub ntawv qhia muag, muaj ntaub ntawv qhia siv tib ntxiag na. Yog tias nej xav tau ces yeej hu na. Lub no yog lub ntxaws lub mob me na. Bố gối kia kìa. Tính ra nào con. Tính ra miệng lấy bố. No na, yog tias koj yog ib tug niam tsev twg es koj mob xws li cov no, cov no no ces koj txhob ua siab deb na, hu rau kuv yom, kuv muaj muag na. Lub tshuaj no ces ib yam li lawv tias yus lub tsev me nyuam no na yom. Ntawm no ces nws tsis yog mob na, nws tsis tau mob os, ib yam li nws yeej zoo ib yam xwb no yom. Ho yog qhov ntawm ua vij, qhov no ces nws mob me me lawm na, qhov no ces nws kab dum ha mus xwb os. Ho yog tias qhov tom no ces nws kab dum hais xwb, tab sis qhov ntawm no ces nws yeej muaj loj heev lawm na. Yog tias leej twg mob, yog koj mob lub kab dum hais thiab dum npas no ces koj yuav tsum tau siv lub tshuaj no na. Đi bố bây giờ rồi cho em xem.